10 нунал ӵоже Балезино ёросысь Юнда черкогуртысь спортзал аспӧртэмлыко мастерскойлы пӧрмиз. Татын художникъёс суредъёс кылдытӥзы. Азьвыл симпозиумъёсын ӵошатыса, таяз радэ чакламын вал куинь буёлэн гинэ ужаны: сьӧд, тӧдьы но горд сюй. Соос пыр но луэ вылэм дуннеез усьтыны. По опыту я понял, что, чтоб проект состоялся так, как единая концепция, мы решили ограничиться, во-первых, цветом, во-вторых, взять природный материал, глину. Глина как краска, глина как, причём глина местная, местного цвета, местной энергии. Вот. И вот сейчас, когда экспозицию делаем, экспозицию делать легче, потому что есть какой-то единый концепт. Йӧно дано суредасьёсын ӵош туэ трос вал егит калык. Ог-огзылы дышетскыса, соос узырмыто ас пуш дуннезэс. Своеобразное искусство, кудзэ, конечно, ми до конца ум валаське, пумозяз ум валаське туалан. Ну, наверно, кудзэ валамон луоз, валэктӥзы ке, милям адско завершающий этап луоз та мероприятилэн. И малпасько, что маке но выльзэ милем сётозы та мероприятиысь. И малпасько, что ми маке но валалом та искусствоысь. Симпозиумын художникъёс суредаськем сяна дауртон вуронъёс но возьматӥзы. Соос пыр но усьтылӥзы пуш дуннезэс, улонзэс, валан шӧдонъёссэс. Ужрад йылпумъяськиз бадӟым адӟытонэн. Туала искусствоез тросэз гурт калык уг вала ке но, сюлмаз басьтэ. Соос всё равно ведь тӥни Финляндиысь, финн-мармъёс, Франциысь лыктэмын, ми сыӵе адямиос та адӟеммы ӧй на вал. Да. Милем со удивительно. На всю жизнь со милем просто сюлмамы кыле ни. Егитъёс мед тодозы, марым, та ведь всё равно валлянаослэн дыр, мар-а, кылемын. Егитъёс мед тодозы, а ми мар, ми пересьёс ни но. Ми али первойзэ адӟиськом таӵеез, мӧймыса 74 арес тырми но первойзэ адӟиськом таӵеез. Ӟеч сямъя, котькудӥз художник одӥг ужзэ ёрослы кузьма. Бӧрысь соослэсь адӟытонъёс радъяло ёросысь гурт клубъёсын но школаосын. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Диплом вручается Оджи Инкери Росси.